Маршал да шуга, мехкахой! Эфире «АргӀанара дагадовлар» яха программа я, ер шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Тахан вай дагалоацаргья чоалхане ханнаш. 1944-ча шера февраль бетта 23-ча дийнахьа гӀалгӀай къаманна бена бала. Цу чоалханеча замах къам турпале духьал оттар а, ший ма дарра хоза оамалашца из чакхдалар а. Цу хьакъехьа къамаьл де хьабаьхка вай боккхагӀа бола сий дола къоаной ба, халкъа депутаташ а ба, Ӏилманхой а ба, дешархой а ба, тайп-тайпара министерства, ведомствай викалаш а ба. Вай къамаьл дӀадоладалалехьа, из дагалоацама юхьиг дагайохийташ дола цхьан суртага хьожаргда вай. Ена кхаьча кхаьра бийса шийца шийла Ӏуйре яхьаш, наха сагото бала кодош, тезетара йоагӀаш мо. Ена кхаьча кхаьра бийса хьунаш, лоамаш ареш елхош, гуча бала оамал боацаш, малх дӀакъайла баьлча мо. Шийлача, бирсача дийнахьа вӀалла дагадоацаш, сеца меттара гӀоттабаь, Ӏобахьийта хиннаб вай дай сийнача Сибрех. Вай къаман цӀаккха дицал доаца хала дена кхаьра ди хиннад 1944-ча шера 23 февраль. Деррига къамага боккха бала кхаьча ди. Сталина, цун гонахьарча гӀозаро мехках баьхаб вай дай, иштта дукха къамаш цхьаккха бахьан доацаш. Тахан вай декхарийла да дагалоаца моцал байнараш, шелало бухьбаьраш, дегаш этташ кхалхараш, Ӏоболхача наькъа каш доацаш къастараш. ХӀанз белгал ма дарра, чӀоагӀа хала чоалхане зама хиннай из. ХӀаьта а къам дийха дац, ший вӀаштӀехьа ма доалла, оагӀув хьаллоацаш, шоайла гӀо-новкъостал деш дӀачакхдаьннад. 23 дола февраль, 44-ча шера, из ди хьоахадича, малагӀа сурт духьал отт шоана, мишта чакхдаьлар гӀалгӀай къам цу сийнача Сибрех из Ӏазап узаш? ВӀашагӀкхетар Дала беркат долда. Со Чорнаькъан Аюп ва, Хьадрис воӀ. Алла, 92 году бийхача наха, наха де мемориале директор ва со, общественной палате ва со, комитет по без вести пропавшим, цу хана денз цига председатель ва со. Сона уж денаш мишта дагадоагӀа аьлча, со се цу Сибре ваьв, Казахстане ваьв со, Ӏодайтачул тӀехьагӀа. Нанас, дас хьадийца, дас дукха дувцацар, ший маӀа саг хиларах, кӀезига сатохарах. Нанас дувцар, 23-ча феврале доккха дилла лоадар йоах, вал Буро-ма даьхад тхо шолха. Дилла доккха лоадар яр, цу дийнахьа чӀоагӀа дилла дар яр. Са хулаш салтий хьачубаьнна, сиха хӀамаш гулъе аьнна, хӀамаш гулъяйтар тхога яр, фуд а, малад хацар тхона. ТӀаккха хьаэца хӀамаш тхо доладолча езац, езац аьле, дукха хӀама хьаэцац тхога, йоах, да, машилгаш оалаш цу хана хьалха боккхийча наха тӀатерехкаш. Дера вай хиннай-кх, йолаш хӀанз тӀадаьхкачул тӀехьагӀа йолаш яр вай. Чича ехка, хӀанз чича, сона хьабе йилла, цу машилгаш гулъяр, сиха хьагулъяьй цар. Хьагулъяь, цу хана сол боккхагӀа болаш, пхи-ялх бер хиннад. Уж бераш из долаш тӀаккха хьатӀадаьхка, салтий машинаш яр, дукха салтий бар яр, улица тӀа массанахьа волда да, юрта а, хӀара цӀагӀа, тхо мо гулдеш. Дагара Ӏехаш доахан долаш, хьекхаш цу салташа цар хьона ба сиха яр хьекхаш цӀагӀара долаш, цу машинашта доссадар тхо яр, дӀатӀадаьха. ТӀаккха дӀадига да товарный вагонаш, цу товарный вагонаш и да, цу чу целый состав вӀашагӀъелхача, чу дехкар тхо яха аьлар. ТӀаккха цхьабола маӀа нах хьона тӀехьа арабаьнна, чубаьнна, дӀа-хьа баьнна ма хулий, баррига цхьана цӀагӀа ца нийслуш, иштта тайп-тайпара нийсдалар тхо яр, деррига кегадаьнна хьона. Бераш делхаш, бераш дар яр, царна фу дергда ца ховш, оаха тхоашта фу дергда ца ховш, тхоашта мишта дергда ца ховш, чӀоагӀа согат хила яр, хас согат ха яр яр. Баркал. Даьла раьза хилва. Сталина, цун гӀозаро боаца бехк ӀотӀабехкаш, нахага кхаьчийта бала ба из. ХӀанз дӀахо вай къамаьл дӀахьош, юха вай боккхагӀчарна лургдар аз дош, цу бӀаьхача новкъа хийрача мехка Ӏоболхаш, духхьал цу цӀера машенаш наькъа болхаш, гӀалгӀай къамо вай наха гойта денал, цох лаьца лоацца дарий оаш цхьанне? Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Со ГӀази-Кор, Жамарзи воӀ ва, КӀаснаькъан, Абкар яхаш ва со. Шин кӀира Ӏокхаьчаб ераш, шин кӀира багӀаб ераш. Дитт ден, дитт бус Ӏобахаб ераш. Юкъе цхьа аьшпишка йоаллар йоах. Цу аьшпишка диххе боккхий нах багӀаш, дӀахо мел долаш дола бераш, истий, лазараш лийца, кӀалбиса, иштта моттиг хиннай. ТӀаккха Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа, Ӏуйра Ӏуйранна Ӏокхаьчаб ераш. Ӏокхаьчача, дӀа а бига, дӀа трактора ремонт еш йолча цу чу дӀачубехкаб ераш. Мастерской дӀачубехкаб ераш, Ӏобига. ДӀачубехка, цу чу дий-бийса даьккхад тӀаккха, цул тӀехьагӀа юха ишколе дӀабигаб ераш. Цхьаццабараш дӀабугаш, хьабугаш, дӀачу-хьачубига, из даьчул тӀехьагӀа, юха уж Ӏобаьхка нах чу а бут, уж нах ба, уж нах ба. Юхе уж бахкийта ма бац. Ӏалла хьахьажиштар йоах шоашка. Иштта из болх лелабера оаха йоахар. КӀезига дӀа Ӏомачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа кӀезига де он шома хиннадац. Цу тайпара нах хиннадац, шома дика нах хиннад яхаш, цул тӀехьагӀа дӀаболабар тхона ар. Иштта из бала, из хало лелаяьй цар, бакъдар аьлча. ТӀаккха вайна тӀакхаьчар боккха бала ба, хӀаьта боха ца бохаш, барт а болаш, вай дӀадахарах цигара вай цӀадаьхкар. Дала кхы из мо дола хӀама Дала тӀа ма кхоачашдолда вайна. Дала ший маьлехь долда вай вӀашагӀкхетар. Дала барт цхьа болба вай. Из вайна тӀакхаьча боккха бала бар. Иштта чӀоагӀа болх бар из. Баркал. ХӀанз болх вай дӀахо бахьале, юха вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. Сельсовете кхайка, ший вар Ӏогулве, юрта мел вар Ӏогулве. Ши сахьат, кхо сахьат да хац, из мара ха ца юлаш. Арадала деза аьнна, ше чувера аьле оалар тха дас. 23 число ара а даьха вай, хьаэцар хьаэцаш, ца эцар ца эцаш, салташ цхьабараш дика хиннаб, во хиннаб, цхьацца хӀама шоай кара йоараш яр хьаийцаш. Вай ара а даьха, Карабулаке дӀа а бига вагончика чу, цу телятника чу, тоаба аьнна чубехка, тӀехьенара Ӏоболаш чӀега болаш, охрана а йолаш, 18 дийнахьа Сибре Ӏодигад вай. 18 дийнахьа. 18 дийнахьа цига Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа соллажаш дий, соллажаш. Шуста болаш, соллажаш хьа а яьха шоай кучар волаш цунца. Уж дӀабига. Юрта дӀа а буга, цу шелла юрта дӀа а бига, кӀал немций, гӀазкхий болаш юрт яр тхо дахар, бакъдар аьлча, цига казак ва вахар. Цу юрта тхо дӀадахача юрта гӀазкхий бар, немций бар, вайл хьалха арабаьха дӀабаха. ТӀаккха цу кӀал немций болча цӀагӀа шиъ-кхоъ семья йолаш, царца дӀачудига цу цӀагӀа хилар тхо. Ва йоккха йоах, иштта, дӀа-хьа кӀезига паргӀато хилац аьлча йоах, иштта яьккхар оаха. Ер программа кийчъялалехь хьалха дукха боккхий нах вай мехкахой дӀаязбаьб оаха. Из сурт бӀаргадайнар, бӀаргадайна дӀадийцараш тӀехьа тӀайоагӀа тӀехье я-кх, цар шоаш даьш леладаьр дувцаш. Из арабоахаш йола юкъе цхьабараш, нах бе-бе ма бий, арабоахаш хинна салтий, цхьа уж кӀаьда хиннаб, цхьа уж геттара бирса хиннаб. ТӀаккха хӀанз шоана дагадоагӀачох лаьца иштта дӀахо. Цхьабараш дика вар яр, берашта, цар къахеташ салтичарга дукха хӀама лора йоахар, берашта кхалнаха, мо, цхьайолча хана чувхадора ялар. Наькъа чӀоагӀа хала бихьар оаха яр. Наькъа дӀадугача хана, наькъа дӀадугача, дукха нах хьона, яа хӀама, дукха хӀама чистта яр, цхьа наггахьа чу мара аьттув баьбац, яа хӀама, кӀезига долча хьоар, жур, цхьацца хӀама дукха даь, дулх, из мо хӀама кӀезига хьаэца цхьачар аьттув баьннаб, цхьачар ца боалаш бар яр. ӀодолхашӀ наькъа шийла яр ялар, массанахьа чухьекхар муха бора цу вагонашка. ДукхагӀа хьона, дӀадала хьона, даа хӀама доацаш, доагӀаш там беце, нанна хьона шура хӀама йоацаш, дукха уж бераш дар аьлар, дукха дар аьлар уж бераш. ТӀаккха юха сайцача, поезд бодаш, бодаш, юха наггахьа мара гихмаш цоттигача, юха сацача Ӏодуллаш. Лоа вӀаштӀехьадоале, гӀор яха, дӀадохка уж дакъий, хьона бераш, уж боккха бараш, дика вӀаштӀехьадалац тха яхар. Сиха хьона лоа Ӏотаккхе, лайна дагал бехке, из хьона баьха никъ Ӏобихьар оаха, аьлар. Баркал. Даьла раьза хилва. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Дала ер мо йолча мероприятешта тӀехьа тӀабоагӀа вай дезалашта, дезал дезашта, къаман бусалба наха, кераста наха Дала бӀарга ма яйталда ер мо. Из вайна тӀакхаьча долаш да хӀамаш. ДӀадувцар хьаяхар ма, даьша хьаяхар ма. Со иштта воккха саг вац, кховзткъа ма даьнна дац. Сона даьша хьаяхар мара хьалха хьакхаллаца белха бӀаргадайна вац со. Но хало лайнац аьлча, бакъ дац. Хало чӀоагӀа лайнай, гӀалгӀаши нохчаши цу кхойтта къамано лайнай. Ӏобахача агӀар яхача тайпара, укх мах бахачар яхача тайпара. Шо во нах да, шо бӀеха нах да, шо акха нах да, шо нах буаш нах да яхаш, иштта, иштта нах къайстабеш. Мо цӀераш йоахаш, мо цӀераш ӀотӀаехкаш. Иштта хилла из бала лайна 13 шера. Дала къахетамца, цхьа Даьла къахетам хьалха баьнна, укх мехка вай юха баьхкаб. Барт хиларо, барт хиларо, къам дохо ца деш, бусалба дин леладеш, бусалба динах бохо ца бохаш. Шоай къам полностью, къам, гӀалгӀай къам сохранить даь, шоай вӀаштӀехьадоалаш тайпара. БоккхагӀа бараш боккхагӀа болаш, зӀамагӀа бараш зӀамагӀа болаш, боккхагӀчар яхачарга зӀамагӀчар ла а дувгӀаш, иштта хьабаьхкаб вай дай. Вай иштта дӀадаха деза. Вай иштта дӀадаха деза. Хьа цхьайола моттигаш хезай сона, дукхаза хезад сона укхаза вай боккхий нах са безар аьнна оалаш. Даьла вазлора. Со-м хьог ца баккхагӀа, боккхачарех. Наьха дарс бохац. Дала, вот, къаман, вай къаман кхы бӀарга ма яйталда из хало. Сона дох, цунах кхы ала иштта боккхача наха хьадувцар ма, сона хӀама хац цунах да. БӀаргадайча дукха хургдар ер дӀадувца. Дала вай бӀарга ма яйталда из ха. Баркал, Даьла раьза хилва. Вай арадалалехьа Ӏаьдало хьаарабаьккха соцам хиннаб цу замах. МалагӀа тайпара соцам хиннаб уж, арадахалехьа мел хиннад вай гӀалгӀай цу хана? Вай СибрегӀа дахар, мехках дахар вай дувца эттача, тахан цунах дукха хаттараш нийслу, хӀана аьлча, уж масса саг хиннав, уж масса саг дӀавигав, масса цӀавенав, цига мел юхе бисаб, дукха хаттараш да цунца цхьана дувзаденна. Из акци вай паччахьалкхен тӀаэцача хана баь оттам хиннаб, эггара хьалха уж нах дагарбе безаш хиннаб, дагарбаьчул тӀехьагӀа цхьан дийнахьа, февраль бетта 23-ча дийнахьа, цхьан дийнахьа уж массаварга цу цӀермашина тӀа ховшабаь дӀабига безаш хиннаб. Из оттам хиннабале, цу дийнахьа из болх бе вӀаштӀехьадаьннадац цар. Цу дийнахьа НКВД берис ше из болх бе йистеваьлча сарахьа цо, тахан цӀермашинаш дӀа да бетта, дӀабига ба яхаш бола дагарбаьча наха юкъе гӀалгӀай къаман 91 эзар совгӀа саг хиннав цхьан дийнахьа цу цӀермашина дӀаваьккхараш. Но из болх цу дийнахьа бетта чакхбаьннабац, хӀана аьлча юхе биса нах хиннаб, Ӏан зама хилар хьежжа, наькъаш ца хиларах, уж дӀабига машен, царна эшаш бола кхоачам ца хиларах, из болх цхьан дийнахьа чакхбаккха вӀаштӀехьадаьннадац цар. Паччахьалкхен оттам тӀаэцача дийнахьа цига Ӏояздаьд, цу дийнахьа мехках баха безалга нохчий, гӀалгӀай, ши къам деррига да аьнна. ТӀем тӀа бараш тӀом мел ба, массанахьа хиннаб, вай мехка доацаш, Европе гӀолла массанахьа, масса йолча фронташка тӀом беш хиннаб нах, уж геттара дукха хиннаб цу хана. Эггара тӀехьа оттадаьча каьхата тӀа хӀанз тахан 4 шу даьнначул тӀехьагӀа, нах мехка баьккхачул тӀехьагӀа яьча переписагӀа, из 1949-ча шера, вайна хӀанз ховш хиларгӀа, гӀалгӀай берригаш а, СибрегӀа дӀа мел бахьийта болаш бола нах Ӏодагарбича, 135 эзар совгӀа саг ва вай берригаш цига нийсбеннараш. ТӀаккха из учёт-м лела ма яйий цар, 13 шера лелаяьй из учёт, нах дагара чӀоагӀа беш хиннаб, хӀана аьлча хӀара бетта-бетта масса вола саг 16 шу даьнначул тӀехьагӀа, 16 шера совгӀа мел долаш вола саг дӀа а вахе, ше волга отметка е езаш хиннав. Баркал. Цу 23-ча дийнахьа хинна из хатар эггара халагӀдар, малагӀдар да аьлча, цу бодаш сийлахь Даймахка тӀом болаш, цу тӀема тӀа дакъа лоацаш эзараш гӀалгӀай болаш, цу юкъе да вайна из доаца хӀама ӀотӀадилла мехках дахар чӀоагӀа Ӏаткъаш хиннад вай мехкахошта. Мехкадохка музея болхлочоа дар аз дош. Цу замах Мел хиннаб сийлахь боккхача Даймехка тӀем тӀа гӀалгӀай дакъа лоацаш. Мехктохкама музея директора заместитель я со, Пеленаькъан Заретхан. ХӀанз хӀара дийнахьа из тохкаш латташ я, хӀанз вайна бокъонца хьа нийсса из массаг хиннав аьнна ала йиш йолаш дац тхо. ХӀана дац аьлча, хӀара дийнахьа уж керда-керда цӀераш гучайоал. Цу хана тӀем тӀа хиннараш, дӀабахараш, цига байнараш, тӀаккха цӀераш хийца-хийца, къаман шоай гӀалгӀа вац аьнна, кхыча къаман дӀатӀаязвелта, тӀом дӀачакхбаьха наха хӀанз гучабовлаш латт. ХӀанз тхан цига шо дӀачудахача, сахьта, ах сахьта юкъ йоацаш, хьатӀаух нах, хьалха денз цхьа шоашка каьхаташ цхьацца хӀама хинна дале а, хӀанзалца баьгӀаб, из хьа ца дахьаш, цудухьа из тӀехьара цифра аз аргдац, хӀана аргдац аьлча, тахан аз из дӀааьлча, кхоана из хувцалургйоландаь. Вай тӀем тӀа ваха ха а йолаш, могаш волаш, нагахь саг висавац тӀем тӀа дӀа ца водаш. Цкъа лета. ШозлагӀа лета, шоаш зӀамига болаш а, шоашта шераш ӀотӀадехкаш, цу хана колхозе, совхозе хьалха латтача саго хьалуш хиннад из паспорт, справка. ТӀаккха цунга цар дийца-дийце, из ӀотӀаоттийте, довхаш дукха бараш, шоай ха яьнна йоацаш а дӀаиха, тӀем хиннараш ба вай дукха. Из цаӀ да. ШозлагӀдар, вай гӀалгӀай цига дӀабахараш лоархӀача хана, вай мехкара дӀабахараш мара ца лоархӀаш, дӀа ца яздеш хиннад каьхаташ, документаш. А вай гӀалгӀай кхыча моттигашкара дукха дӀаихаб Чукотке тӀехьа. Чукоткера, Камчаткера, Владивостокера, СибрегӀара иха моттигаш я хьагучайолаш. Цудухьа из вай тахан из цифра аьлча, кхоана из хувцалургья. Вайна ха дезар эггара хьалхардар фуд, вай гӀалгӀай кегий нах, къонахий шоаш цига дӀабаха мога-могаш, могаш болаш, болаш ба шоай ха йолаш ба нах цигача дӀабахарг. Броня йолаш, дӀабаха ца безаш бараш тӀехьа заявленеш язъеш, каьхаташ язъеш, дӀаихарг бакъда. Царна юкъе тха музей Ӏайла йолаш ва Малсагнаькъан Тухан ва. Из тӀем тӀа хилар совленна, СибрегӀа ваха, Сибре иштта ле а лайна, хӀаьта цу СибрегӀара гӀалгӀашта юкъе эггара хьалха Даймохк цӀакхаьча саг хиннав, 1955-ча шера цӀавенав из. ЦӀавена, укхаза Назране Ӏохайна, цигачара нах цӀабайтача хана, цу наха укхаза моттиг нийсъеш. Вагонаш хьа ма яхкинге, цигачара нах Ӏобаьлча, чубаха цӀа доацаш дукхагӀбараш бисаб, е нах чубахаш хиннаб цӀеношка дӀабаханца, е цӀенош дохадаь хиннад доацаш, е тхадар санна поезда тӀа тӀаоттадаь дӀадихьа хиннад цӀенош цхьадараш. Иштта моттиг йолаш йолча наха гӀо-новкъостал деш, шоай цӀагӀа чу а боалабеш, сискал йоуийташ, цар каьхаташ хьанийсдеш, каьхат язде ца ховш дукха бараш хиннаб, колхозашка цигача гаьнача моттигашка, казахашта юкъе баьха цӀабаьхкараш, дукхагӀбараш, из шоай каьхат нийса Ӏоязде ховш хиннабац, уж каьхаташ нийсдеш, ший партийни болхло хилар тара, ший арми фу да из, тӀем тӀа вахалехь. Уж гӀулакхаш деш, из сога хаьттача, из ший турпал хилар, ший къаман дог лазаш хилар дӀахьокхаш, из моттиг хиннай цун. Дала ше гешт долда царна, вай массанена. Амин. Дайначарна. Баркал. Даьла раьза хилва. Асет, хаьдда из таьрахь вайна дӀаоалар деций, хӀаьта а хӀанз вай дӀаийлача, 91 000 сов нах хиннача гӀалгӀашта юкъера 20 000 совгӀа тӀем тӀа вахав яхилга. Хаьдда цхьа таьрахь вай ца оале, 20 000 совгӀа хинна баьхаш ма бий уж, чӀоагӀа доккха таьрахь да-кх из. ХӀара цӀеннара хиннадац аьнна, тӀем тӀа хиннаб гӀалгӀай. Вай доккхал де дезаш хӀама да из. Е ди дагалоацаш, ер дицал доаца ди ма дий, укх тайпара балхаш вай дӀакхахьар мел лоархӀам болаш ба аьнна хет вай халкъа депутаташта лургдар аз вай хаттар. Со вай халкъа гуллама, республика халкъа гуллама депутат я Аушева Овшанаькъан Жансурат. Тахан укхаза вай деш дола къамаьлашка ладувгӀа, дувца хала долаш хӀамаш да вай дувцараш, вай ладувгӀараш. ХӀаьта ер къамаьлаш ца дича даргдац. ХӀана даргдац? Сона хетачох, уж дагалувцаш, уж хӀамаш цу гӀулакха Ӏоделхар духьа, Ӏокадар духьа, вайх кхыча нахага къахетам байтар духьа деш да аьнна хетац сона вай тахан деш дола къамаьл. Вай гулдалар цу духьа дац. Из наькъ дац хилча, хӀаьта керттера дар да, из хинна хӀамаш белгалдеш, уж дац ца долташ. ДӀахо йодача хана цу вай лелабаьча наькъах, цу вайна хиннача хатарех уйла еш, из тӀехьагӀа вай ноахой, уж мо хӀамаш царна нийслургдоацаш, царна хургдоацаш, цу гӀулакха лоархӀам вай бергболаш, цу духьа эш аьнна хет сона тахан вай деш дола къамаьл цу гӀулакха. Оалаш ма дий, уж мо хӀамаш дицдалтача, тӀехьагӀа из кхы цӀаькха хила тарлу, уж мо хӀамаш дицдалтача, аьле. Цу духьа, сона хетачох, тахан цу хана хинна халонаш еце а, но цигара хьайоагӀаш халонаш я вай тахан, вайна хьалхашка латтараш, вай ловш яраш, дукха хӀама да вай республика, вай къаман кхоачашде дезаш, вайна хатараш латташ, цигара хьадоагӀаш да, овла цигара болаш да вай. 1992-гӀа шу хинна хӀама, тахан вай кхоачаш ца хулаш, кхыча къамашта нийсса вай дӀа ца долхаш, вай, бакъдар аьлча, ер республика хьаеча хана, по темпам аьлча, чӀоагӀа гаьна даьннад вай, хӀаьта даиман тӀехьакхувдалар яхаш иштта латт вай хӀама. ХӀана аьлча, цу хана вай из хинна децаре, тахан вай дукха академикаш хургбар, дукха дийша нах хургбар. Масса долча сферашка оалий, специалисташ дукха хургбар. Вай гаьна даьнна хургдар искусство, кхыдар, кхыдар, дукха хургдар вай хӀама. Дика гаьна даьнна вай. Цигара хьадоагӀаш да из. Цудухьа, сона хетачох, вай цу тӀара даьнна выводаш еш, вай тӀехьенна вай ала деза, фу де деза, мишта даха деза. Аларал сов вай, вай оамалах, вай вахаро дӀахьокха деза из хӀама тахан вай республике йолаш, вай паччахьалкхе йолаш. КӀалвиса саг вац, меца саг вац. Цудухьа масса вола саг, мел эшар долаш ма дий вай. Вож лелабу никъ цӀена лелабе беза вай, сога хаьттача. ТӀаккха мара из тӀехье цӀена кхувргьяц вай. Из цӀена кхувргйолаш, ший къаьстта балха тӀа болча нахага доагӀаш да из. ХьатӀалаьца гӀулакх цӀена а, дика а, тешаме дӀадахьа деза хӀаране. ХӀана аьлча, укх мехка гӀалгӀай мара мича бах. Вешта ду-кх вай из. Вай деш дар вешта ду вай. ХӀанз дукха гӀишлош ма яьй вай республике укх тӀехьашкарча шера. Дика болх ба из, я хам бу вай, доккхал ду. Ну, дукха моттигаш я уж йоагӀача боараме, йоагӀача боараме ца еш. Вайна из ха а хов тӀаккха, хӀана баьб вай из тийша болх? Вешта баьб-кх вай из. Цудухьа уж мо хӀамаш ха деза вайна, вай тӀехьале беркате, ираз долаш, даькъала хургйолаш, тахан вай да бехктокхаме цу гӀулакха. Даьла раьза хилва. Дагалоацама денош гарга доагӀаш хана, нийсагӀа аьлча, балан денош да уж. Вай къаман гӀулакха йолча министерствос дукха балхаш дӀахьу. Цу хьакъе вай кулгалхочунца къаман гӀулакха йолча министерства гӀончалла дар аз дош, малагӀа болх ба таханарча дийнахьа оаш бе лерхӀаш цу 23-ча дийнахьа? Из ди дага а лаьца. ВӀашагӀкхийтар Дала беркате долда вай, Гилани ва со, Пхьарнаькъан бӀарахой, къаман политика министерстве балха ва со, заместитель министра. Ер вай республика хьакхеллача денз хьа 23-ча февраль даьтта вай Ӏодахьар, вай Ӏодахийтар белгалдоаккхаш, массахана мемориал яхаш цхьа моттиг я. Цу мемориале мероприятеш хиннай, цу тайпара мероприяти е лаьрхӀа да тхо, цига паччахь хургва къамаьл деш. Цига кхыбола викалаш хургба, депутаташ хургба, федеральни Совет Федерацера, вай Госдумера депутаташ хургба, общественникаш хургба къамаьл деш. ТӀаккха цхьа хӀама белгалдаккха ловра сона. Е сона дагадоагӀача денз хьа, е республика хьаяь дагадоагӀа сона, цу массахана цу моттиге хинна хиннав со. Кхы Ӏуйрийна дӀадоладаь, сарралца хиннаяц цига уж мероприятеш. Укх 27 шера хиннача тайпара из мероприяти оаха хьаергья. Цига къамаьл дергда, дуӀа дергда, байначарна маьл кхайкабергба, Дала къахетам бар дехаргда. ТӀаккха маьждигашка, районашка сагӀаш деш моттигаш я. ХӀара районе маьждигашка сагӀаш деш, цу байначар тӀера сагӀа доаккхаш, цига царна маьл кхайкабеш, Даьлагара уж беха бехаш. ТӀаккха вай Ӏодахийтар ди, траурни ди ма дий из, цудухьа цох цхьа той даь, цох цхьа цӀай даь, иштта хургдац из. Вай дергдар фуд, из уже хьахинна даьнна хӀама да, Ӏодахийтад, цӀа даьхкад Даьла къахетамца. Барт боландаь цига чу, цхьоагӀо яландаь, диъ боландаь, Даьла виц ца волаш, виц ца волташ, хьаденад вай къам, е халонаш хӀанз боккхагӀчар ма йийцай цига хинна. ТӀаккха таханара вайна хьалхашка латташ дола декхараш малагӀа да аьлча, вай уже дукха ха яьккхай укх дунен тӀа, хӀанз дӀа а баха кегий нах, царна бӀарахьежаш вагӀа со тхьовра денз. Е хиннар хьахинна даьннад, ер мо дола хӀама кхы хургдоацаш, вай къахьега деза, къа мишта хьега деза, укх кегий нах деша деза. Деша деза, тӀаккха денал хила деза, дегӀаца низ хургболаш спорт лелае еза хӀара. ТӀаккха вай массанахьа Ӏеламхой, дийша нах, учёный, историкаш вай хуле, вай къам лораде низ хургба вай тӀаккха. Цудухьа мехкахошка массанега ала ловра сона, Дала гешт долда цига байнача наха, Дала къахетам болба, Веза хинна вола Дала ший из мо дола къахьде кхы тӀа ма доагӀалда вайна. ГӀалгӀашца санна е къахьде дукха къа мишта хьаденад, калмыкаш, гӀалмакхаш оал вай царех. Карачаевцашта, балкхарошта, Ӏо Крыме баха грекаш тӀехьа Ӏобаьхьта, полякаш, Поволжье баьха немций, цӀагӀа хӀанз дас-нанас хьадийца дагадоагӀа сона, вайга хьожар йоахар уж чӀоагӀа, цӀагӀа дийца нанас дагадоагӀа сона, дуненахьа чӀоагӀа цӀена порядок йолаш нах бар уж полякаш яхаш. Вайна тӀадена денош дукха къа мишта, ер санна къаьхьа денош тӀаденад. Укх заман чухь, хьалхагӀа хинна заман чухь, моцагӀа хинна заман чухь, тахан Даьла къахетам хинна цу Казахстанера вай къам цхьа а дийна, тахан вай республика йолаш дахаш да вай. Цудухьа цох Дала хоастам беш, е хьатӀабоагӀаш бола кегий нах вайна юкъе цхьоагӀо, цхьоагӀо йий, барт йий хургболаш, боккхагӀчар къахьега деза, вай къахьега деза. Хьо укх вирдагӀа вайий, со цу вирдагӀа вайий, со пайхамара суннатагӀа вайий, вай дерригаш гӀалгӀай да, бусалба да, Россе паччахьалкхе дагӀаш да. ХӀанз бӀарахьежаш со, Даьлагара дехаш ваьгӀав со, эггара кӀезигагӀа дий хьона, акхар эпсарал инарлаш болаш Дала хьаотталба ераш баха кегий нах. Акхар нийсса Ӏилманхой хилба вай, академикаш хилба вай. ХӀана аьлча, цу дешарца мара вай дӀахо гӀулакх дӀагӀоргдац. Дала дикадар долда вай. Баркал, Даьла раьза хилва. Вай болх дӀахо хьожаш, юха мехкахошка ладувгӀаргда вай. Уж цу 13 шера, уж Ӏобахача хана, уж Ӏобахалехьа, укхаза болх баь хиннаб, уж ӀобоагӀараш моастагӀий ба, чӀоагӀа лоравала безаш нах ба аьнна, иштта цхьа идеологи провести даь хиннад цига, цу Казахстане. ТӀаккха ераш Ӏокхачача хана юхьанца хӀанз цига, дукхача цига вай Ӏобахийтача боккхийча нахаца царна цхьа вӀашагӀкхетараш хиннад тха. Царца къамаьл дувцаш хилча, цар хьадувцаш хов вайна, геттара царга хьожаш, уж фу нах ба хьожаш, зувш хиннаб уж, цига кӀалхара нах. ТӀаккха вай уж бига-бига цу Сийнача Сибре, вай ма аллара, Сибре оал вай, вай боккхийча наха, хӀана аьлча шийла мохк хиннадаь, шийла ха хиннадаь. Ӏобахача хана 50 градус, 40 градус кхоачаш шийла лелар йоах цу Казахстане. ТӀаккха бига-бига эри ара Ӏобаьхаб уж. Ӏобаьхача тӀа цхьабараш вордашца, говра вордаш еш хьатӀабоагӀар йоах цу местный цига бахаш бола нах. ХьатӀабаьхкача дукха ара хьежаш, со стороны иштта хьожаш, зувш, фу къам ба хьожаш бар йоах. ТӀаккха хӀанз тха са наьна-нанас дийцачох хов сона из. ХӀана аьлча, иштта гаьно хьожаш бар йоах, хьатӀабагӀацар йоах, а хьожаш бар йоах, фу нах да тхо яхаш, зувш бар йоах. Царна хьалуш дола цӀенош мишта хиннад? Цига баьха тоже хьалха дӀабахийта, цхьан тайпара доастаденна цӀенош, тишденна, кораш доацаш, наӀараш йоацаш, иштта тиша цӀенош хиннад, кӀалхьа кӀийле йийхла, лаьтта ий доацаш, шийла фусамаш хиннай, йоацаш мориш хиннай, тхов хилар мара хӀама гунахь доацаш. ТӀаккха уж кораш хӀанз цига документаш да-кх цига чу, уж корашка чу а диле, наӀарашка чу а диле, духьал хӀама а яле, иштта бахаш хиннаб вай Ӏобахийта нах. Шиъ-кхоъ шу даьнначул тӀехьагӀа, кӀезига баха хайшачул тӀехьагӀа, уж нах кхераме боацилга хайначул тӀехьагӀа, уж зене боацилга хайначул тӀехьагӀа, цхьан тайпара балха отташ, совхозашка, колхозашка шоашта могадолаш бола болх хьабе оттабеш хиннаб уж. Укх чу тхьовра цхьанне хьоахадаьр-кх из, доацаш дола хӀамаш дийца-дийца, кӀалхара нах кийчбаь хиннаб-кх ӀотӀабоагӀараш. ЧӀоагӀа унзара нах ба, вай лорадала дезаш да аьнна, царцара юкъ моттиг мугӀа йолча оагӀорахьа лелаергйолаш. ХӀаьта ха-зама дӀа ма яххара, кӀалхарча наха хайна тӀабаьхкараш хьаьнал цхьа мискаш болга шоашка, шоай хьаьнал къахьегаш, зене зуламе боацаш, тийша хургба-кх уж, Ӏаьдал, цу хана, цу заман лаьттача Ӏаьдала викалаш шоаш Ӏехабаь хилар. ӀодагӀачул тӀехьагӀа кӀалбаьха казахаш бар яр, казахаш шоаш хала бахар яр, цхьачар хьона кӀезига тӀаэцар яр, цхьабараш хьона дика хьона ераш нах ба, дикараш ба, ах нах ба, во нах ба аьнна, уже кийчъяьяр тхона яр кӀалхара хьона моттиг. АгӀарца хьона гӀулакх ма леладе, агӀарца хьона из ма де, иштта яр тхона яр тӀаккха, кӀезига дахаш, дахаш, дир оаха яр, дахийтар тхо. ӀодагӀачул тӀехьагӀа моцал дукха бер яр, нах дӀабохка ца могаш, къаьстта Ӏай, из каш хьадаккха магацар яр, из каш хьадаккха ца могаш, яй йолча хана хьадоаккхар яр, 5, 6, 10 саг Ӏочувулгавар тӀаккха. Хьайоах меринга яц шоана, Ӏадна бода бий, юха хьона баьсти хьона юха дӀабохкар яр. Цхьа цӀа дена хургдац, шиъ, кхоъ, цаӀ хьона нагахь деце, дезалхо ца къасташ, хӀама ца деш. ТӀаккха вай дукха ба къонахий цхьабараш. ТӀем тӀа ма хиннабий, тӀем тӀа хиннараш, тӀем тӀара боахаш. Юха тӀехьа Ӏодухийтар яр, цхьабар хьакхетар яр, дукха йоаккхар яр, хьакхета ца могаш, цар дукха йоаккхар. Тхоай да цу хана Днепропетровске, цига тӀом беш хиннав, второй эшелон волаш хиннад, дополнительно боккхагӀа бараш, кӀезига хьалха первый эшелоне зӀамагӀа бараш хиннаб, второй боккхагӀа бараш. Цигачара хьона лозаваь цӀавена хиннав из, цигача хьона цӀагӀа нийсвенна маьрга. Аш дукха бар яр чӀоагӀа, дайта боацар, хала боахкаш, хала хьона. Дувца къамаьл доацаш, хало везар оаха яр эггара хьалхарча шерашка. Моцал бовш, хьаяа хӀама йоацар, шийра йолаш, тӀаккха дӀаӀамаш, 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 де хӀама доацар. Цхьацца йовхал е хьаяьй-кх цар шоай. Баркал, Даьла раьза хилва. ЛаьрххӀа, дӀаьха хала замаш вайна дагалаттаргйолаш, хьадаь мемориальный комплекс аьле оал-кх, цхьа сийлен да вайна ИсгӀал вӀашагӀйоалаш. Цу чу вай мехкара меттел арахьара хьа мел вена хьаьша цу чу дӀачувуг, даьша ийза Ӏазап, лайна хало ма яр хьагойташ я. ХӀанз цу сийленга цу чура болхлочун дар аз дош мемориал. МалагӀа балхаш да оаш цу ден духьал дохаш леладераш, бакъдар аьлча, оаш-м аз белгал ма дарра даим кийчвенна мий духьал из сурт хьагойташ ма бий шун берригаш болх. Со Далакнаькъан Залина я. музей «Мемориал памяти жертвам репрессий» болх беш я со. Амма алара, таханарча дийнахьа дувзаденна доацаш, хӀанз 23-гӀа февраль хьатӀадаларца дувзаденна доацаш, бӀарчча шера из болх дӀахьош да тхо. Къаьстта хӀанз укх бетта оаха хьайолаяь программаш я тха тхоай, хьатӀакхувш болча, тӀайоагӀаш йолча кагирхошца, царна болх бу оаха дукха. Царех да тхо школе дӀа-хьа ахар. Лекцеш оаха проводить дир царца царна. Цул совгӀа тхо долча хьаух дукха дешархой. Массайолча школашкара, массайолча районашкара вай республикера дешархой хьаухаш а, царна оаха экскурсеш яр а. 2014-гӀча шера «Я очевидец» яхаш, эрсий меттала аьлча. Цу программа юкъе оаха беш бола болх малагӀа ба, Сибре бӀаргаяйна, лайна боккхий нах, царна дайнар, цар лайнар, цар мел хьийга хало, из, эрсий меттала аьлча, цар воспоминанеш сохранять деш, из дӀаязъю оаха уж программаш. ДӀаязъе, цул тӀехьагӀа, цогӀа статьяш ю оаха, научно болх бу оаха цунца царна. Уж боккхагӀбараш оаш оттабаьча гойтамга хьажа лаьрхӀа ухе духьал из, цу тайпара цу гӀулакха баьхкад цу Ӏеш. Ухтар цунга хьажа лаьрхӀа ух дукха, цул совгӀа арахьара тӀаухаш хьаьший ма хулий тхо долаш дукха, уж, цхьаькха, хьоахаде безам бар са тхо долча музее 2014-гӀча шера хьайийллаяр из выставка «Испытание 70 лет спустя» яхаш яр из. Автор, гӀазкхий вар цун, Дмитрий Беляков. ЧӀоагӀа хоза белхаш да цо даьраш. Из хьавена цо, цу юкъа укхаза баьча белхагӀа, хӀара из воккха саг волча чу ухаш, царца къамаьл деш, цар лайнар, аз ма аллара, цар мел дайнар, из дӀаяздеш, документальни кино даьккхар цар. Из кино, хӀанз оаха тхоаш долча хьокх из каст-каста. Тха официальни сайта тӀа я, роликаш я, цар воспоминанеш я оаха дӀаязъяь хинна. Аз аьнна, тха проекта йолаш я, «Я очевидец» яхаш йолча проекта йолаш я воспоминанеш, цу тӀолдани яьккха, роликаш я тха тхоашка я, тхоай фонде лелаеш. Иштта тхо дӀа-хьа ахар царна школе тхо долхе, иштта тхо долча школьникаш хьабоагӀе, оаха цар дӀахьокхаш, цу тӀехьа тӀайоагӀаш йолча, кагирхошта из ховргдолаш, оаха дӀадувцарагӀа доацаш, цу боккхийча наха шоаш хьадувцаш, хилча геттара, ладувгӀа, царга хьажа, чам болаш ма хулий из. Цу тӀолдани из, программа постоянно болх беш я тха. Баркал. Дала аьттув боаккхалба шун, дӀахо. Даьла раьза хилва, баркал. Из вай вӀашагӀкхетара маӀан кхы мишта хила деза аьлча, керттера маӀан-м массадолча хӀаман керте латтар. Из маӀан хила деза, вай тӀехьа тӀайоагӀаш йола, тӀехье йоагӀача тайпара вай кхетар. Цу гӀулакха аз кхы тӀатоха хӀама дар са, Ӏодахача хана вай тхьовра, Заретас аьлар из, вай дикагӀа болча къонахаша леладаь гӀулакхаш дий, шоай, дезал, биззалца я сискал йоацаш яхьий, цу дезал, шоай дезал багара йоахаш цкъазахьа, уж кӀалбисача наха, сискал телаш, сискал екъа-екъаш шоайла. Саг шоашта ха а ховш, шоашта гонахьа саг ца валийта гӀерташ. Иштта дукха моттигаш хиннай, из хинна децаре, из вӀаший гӀо хинна децаре, вӀаший хьожаш хинна бецаре, уж цӀабаьхкачарех ахаш баьхка бацар аьнна хет сона. Тахан из вай дизадар аьнна, из хӀама дицдала йиш яц, йиш яц вайна. Тахан уж байна нах дукха ма бувций вай. Цар сий дар, цар лоархӀам бар, деррига керттера дар цу тайпара хила деза аьнна хет сона вай республика, вай къаман гӀулакх дӀахо доагӀача тайпара вай дӀадахьа гӀерташ хилар. Цу гӀулакха вот, кегий нах иштта кхета беза аьнна хет сона. Уж масалаш дукха дувца деза вай, уж хӀамаш дукха дувца деза вай, цу хана леладаь хоза гӀулакхаш я, хоза хӀамаш я. Из дар са аленар. Баркал. Селхане йоацача кхоане хургьяц аьле оалаш да-кх хӀанз Жансурата Ӏа хьоахадаь долаш из къамаьл. Нагахьа санна вай даиман када-кадаш дагӀад аьнна, хала баьхаб тха дай вай яхарах, тахан атташ баб мичаб из. Вайна дицдала йиш яц из, хӀаьта духьал дӀа а хьежаш, дӀахо даха дезаш, дӀахо даха хьажа дезаш да-кх вай кхоанен уйла еш. Цу халача хана, бийха ца Ӏеш, вай, хийрача мехка къаман гӀулакх, Ӏадал, динцара гӀулакх чӀоагӀа деза леладаьд гӀалгӀаша. Из бахьан долаш, хӀанз вай депутато ма аллара, дукхагӀа долаш даькъе, из бахьан долаш диса-дисад вай даха, юха вай мехках цӀенах кхийттад вай. ХӀанз тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьен малагӀа хьехамца кхебе беза вай? Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда, со Ахьмадова Абубакар яхаш ва, Зязнаькъан. Международная ассоциация «Континенталь», цун кулгалхо ва со, вай наьха бокъо, хӀама тоадеш. Со фу ала воаллар аьлча, хӀанз Ӏа деннача хаттара ала воаллар со, дий хьона, цу хана, дий хьона, вай боккхий нах, вай дай, вай ноаной, вай даь-дай, даь-ноаной, Сибре бугача дийнахьа цар хьахьекха денал, цар цу хана наькъа тӀа болхача хана цар леладаь денал, къонахчал, валла дийца варгвоацаш, дий хьона, е деррига дуне цецдоалаш цар леладаьча хӀамаех, хӀамаш леладаьд цар. Укх чу хьоаданзар из, дий хьона, укх чу хьоадаь хӀамаш дувцаргдац аз. Сайна ховчох, сай дас-нанас, даь-дас, даь-нанас хьадийцачох, дий хьона, сона ховчох, дий хьона, цу вагона чу Ӏоболхача хана, кхалнах а, боккхий нах цу чу хилара садетташ, дий хьона, шоай синош чура дӀаахийтад цар. Вай дувца дезаш хӀамаш да уж, дий хьона, вай Ӏодахийталехь, коммунист хьатӀавенача хана, дий хьона, бокъо дӀа а енна, дий хьона, жа леладе, доахан леладе, дий хьона, цхьа период хиннай вай дай-ноаной. Цхьан дийнахьа хьабаьхка, ший мел дар дӀагулдаь дӀадихьад. Цул тӀехьагӀа Сибре баьхьаб. Цул тӀехьагӀа 92-й год вайна дагадоагӀа. Дуккха хӀамаш бӀаргадайнад вайна, дий хьона, тахан барт болаш вай даха дезаш йола дуккха хӀамаш бӀаргадайнад вайна, вай даьшта дайнад, вайна дайнад. Тахан вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьен, дий хьона, малагӀа, дий хьона, дикадар дӀалургда вай, малагӀа хьехам бергба вай царна. Царна эггара дика хьехам бергбар малув? Цар даь-да ва, цар даь-нана. ХӀана ва? Даи нанеи болх боаккх. Из дезал царна напагӀа даккха дезаш ба. ТӀаккха, дий хьона, вай даьша леладаь халонаш, дий хьона, вай дийца ергйоацаш, укх 62 шера ювцаш ма латтий вай ераш. Цу хана, дий хьона, цар лайна йолаш йола хало ер-ер ма дий из аьнна, юха ца тотташ, укхаза Ӏодугаш дац шо, дий хьона, хабараш ма дац уж яхаш, укхаза акхар кийчо ца яйташ, Ӏобуге, Ӏоюгар цхьа кӀезига тоаба мара яц яхаш, моттигаш хиннай вай, из дувца деза вай, дий хьона, хӀана аьлча, из Ӏоюгаш йола кӀезига йолаш йола тоаба юкъе цхьа случай ювцаргья аз, дий хьона, Ӏобугачарна юкъера ма вий со, дий хьона, со жен юкъе, дий хьона, сона ца везаш, дий хьона, Ӏахари да са, дий хьона, дахкардолаш. Аш хьайна дӀаийца, хьай кой хьалоре, сайна наькъа водаш, кӀезига дукха кийчо ергьяр аз, хьо Ӏеш ма вий, хьона, дий хьона, жа хьабебийта, дий хьона, накъадаргдар ер жа. Иштта жа дӀа-хьа хувцаш моттигаш хиннай вай мехка. Вай дувцац уж хӀамаш, вай дувца дезаш хӀамаш дар уж, дий хьона. Дала ше, дий хьона, вай лайна йолаш йола хало, ше мел дола хӀама дагалаьца, барт хилба вайна юкъе, дий хьона. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз тахан вай дувцача дешах хьакъехьа дар аз цхьаькха тамаш яр фуд, хӀанз боккхагӀчар хьадувцачох. Иззал хала Ӏазап тӀа оттадаь, мехках баьха, моцал кӀалбиса, моцал гӀоарал дайна оалаш йолаш, хьаяа сискал йоацаш, иззал шоаш хала баьха болаш, хӀаьта дикача цхьа бирсал чу ца йоссаш, гӀож боацаш, цига баха аьттув баьннаб, бахарал совнагӀа шоашкара масал телаш хиннад цар кӀалбаьха бола наха. ХӀанз шоана боккхагӀчарна хӀанз дукха хьадувцара дагадоагӀаргхургда ма дий из. КӀалбаьха эрсий, немций, кхы паргӀата уж а баьха бац, бодаш, даьй-мехка тӀом болаш, хала ханаш ма хиннай из. ХӀаьта цу кӀаларчарна а цхьацца йолча хана гӀо деш хиннад ӀотӀабахача вай гӀалгӀаша. Иззал хӀама бӀаргадайна ба-кх уж. Со Юла Ӏусман ва, МагӀалбике гӀалий совета кулгалхо. Со фу ала воаллар аьлча, вай дай, масала, вай даьша лайнай. Со сийваьв Павлодарской области. Но цу кӀаларчарна Ӏобахийта вай дай дукхагӀбараш дӀабаьннаб, уже боацаш ба. Цар хьа дийцадий вайга, мишта хиннад, мишта хиннад. Деррига ше мел да, мел хало хиннай. Тха да тӀем тӀара цӀавайтав, вай Ӏодахийта гарга отташ а. ТӀаккха Казахстане Ӏовахийтав. Казахстане Ӏовахийтача, тӀем тӀа хилара кӀезига аьттув хиннаб цунна цхьа, хьакимаша дӀадувца, нахаца дӀадувца. Но со фу ала воаллар аьлча, лаьрхӀа цига кӀалхара къамаш Ӏохьоахадаь. Вай цу казахашта баркал ала дезаш, шоаш а дунен хала баьхаб уж. Баьхаб бийци? Баьхаб. Массанена ховш ма дий из, мел къе баьхаб уж. Мел къиза Ӏаьдал тӀалаьттад, царна лаьттад, вайна-м дувца мишта деза. Цар фуд аьлча, цар мотт дӀабийцача, хоза мотт цар, хоза кӀоарга мотт ба цар. Хьо дӀатӀавахе, ассаламу Ӏалайкум, кхал кхалай, кхал жакхсы, баллар, кхызлар, сен аман ба яз, Ӏадажаш дий хьона, ия, ия дий хьона, чӀоагӀа раьза болаш из хулар уж. ТӀаккха вай бараш Ӏобахийта вай дай, чӀоагӀа соцаш хиннаб, ладувгӀа радио дӀайолаелча. Ханымдар, мен мырзалар оал хиннад, сайле Алмата аьлча, шоаш цар фу йоах ца ховш. Из фу йоах аьлча, хьоме кхалнах, маӀанах къамаьл ду Алматас. Цхьа вайчар ладувгӀаш хиннад, Вай хьоахадаьдий хьогӀ цар, вай цӀадохийташ дий хьогӀ цар, яхаш. Ну, из, дий хьона, из, дий хьона, моастагӀа, дий хьона, Сталин дӀаваллалца вай чӀоагӀа, дий хьона, низ баь ӀотоӀадаь. ХӀана аьлча, вай бусалба нах ма бий казахаш, дукхагӀбараш цига баьха, цар мохк ма бий из. ТӀаккха вай ӀотӀадаха, вай денал а, вай бусалба динца а царна бӀаргадайташ. Цудухьа царна, шо хьадийцар санна нах дац, шо бусалба нах да, шо хоза нах да, хоза нах да яхад цар. Шо денал долаш нах да. Цудухьа шугара дукха хьаэца масал да тхо, да. Уж чӀоагӀа вай раьза болаш хьабаьхкаб уж. ТӀаккха акхарга сога фу ала ловр аьлча, ер кегий нах бий вай, ер кадеташ. Дукха дувц, вай дунен чу ӀотоӀадаь хиннад. Вай ӀотоӀадаь хиннадац шоана, вайна бас яьй шоана. Со депутат ва Малгобекского городского совета. ДукхагӀболчар хӀанз хӀама дийцадий, цига леладаьр, цига хинна хало, просто цхьа хӀама дагадеха. Кегийча нахага ала воаллар со, дий хьона. Шо хӀанз арме хиннадац, укхаза боккхагӀбараш арме хиннаб. Арме цхьа шу даккха вахача, цу шера, ну, со за границей хиннав, Германе служить деш. Цу шера, дий хьона, из шу чӀоагӀа даьха хеташ, дий хьона, цӀа маца кхоачаргва вай, цхьа шу мара даьккха деце. А 13 шу даьккха нах, шоаш болхача хана, мел масса шу даккха болх а ца ховш, мича болх а ца ховш, хьаэца, шоаш цхьаккха хӀама хьа ца эцаш, дӀабига нах, дӀабугача хана, иштта даь-дас боккхийча наха дувцаш хезад сона, уже цу поезда чу ӀочубоагӀача хана, мича буга ца ховш. Цу лаьттара, Ӏокхайде, дий хьона, лаьтта укхазара киса делле, хац сона, тӀормиш делла, укхазара лаьтта кхаьхьад наха, дий хьона. ТӀаккха цига, дий хьона, ер цӀагӀара лаьтта да яхаш, вӀашийна дӀа а хьокхаш, дий хьона, цу лаьтта, дий хьона, чӀоагӀа сатувсаш хиннаб. Вайчул хоза мохк дунен тӀа ба аьлча, дий хьона, сона хеташ дац, сона сайна беза бацар, дий хьона, укхаза ваьха волаш яр, дий хьона, да, тӀехьарча хана, дий хьона, иштта хьаьший баьхкача, дий хьона, цхьа моттиг дӀахьокха ма езий аьнна, лоамашка бига. Цу лоамашка хиннав со, дий хьона, Джайрахе, Арамхе. Цецбувлаш. Цхьаккха, дий хьона, Швейцари ювца езац, цхьаккха хӀама дувца дезац, шучул хоза мохк бац яхаш. Цудухьа, дий хьона, укхазара лаьтта, кхийра, фуннагӀа, ну, природа, и природа лорае еза, вай мохк ба ер, дий хьона. Денал дувца деза, денал хила деза. Из дӀабахийта вай нах, царех боккхагӀбараш могаш боацаш, дукхагӀбараш байнаб хьалкхашалехь. Цига, дий хьона, примерно кегий нах ба, из деррига, дий хьона, чакхдаь, ну, дӀахо дӀадихьар. Из шоай дезал ца балийта гӀерташ, миччахьара сискал яккха гӀерташ, вайна ма харра, дий хьона, цхьа колосок лочкъаяьча, дий хьона, тоӀабе чубахкаш беттиг ма хиннай, дий хьона. Сискал, мел йола хӀама хьурмат де деза яхаш, хьурмат де деза, лораде деза, шоай моттиг, дий хьона. ДӀахо дӀадихьа езар шу да. Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда, везан Даьла. Со Ахильгова Айзана я, город Сунжа, член общественного совета, депутат горсовета, соца багӀаш бараш, молодёжный комитет города Сунжи я. 1944-ча шера 23-ча февраль дийнахьа вай къам Ӏодохадаь Ӏодугача хана, царца цхьана со сай, конечно, Ӏехаяц, но сай даь-даьзеи, сай даь-наназеи цар дийца хӀамаш дукха ладийгӀа я со. ХӀана аьлча сона чӀоагӀа интерес яр из ладувгӀа, из ха, хӀана аьлча из дӀаала, дӀадувца массанахьа, из кхетам дӀабахьа, чӀоагӀа дукханена интерес яр сона сайна. Са Ӏобигаш са цӀен-даьра наха, царех Ӏобигаш 15 саг хиннав уж. Цу 15 дезалхочун юкъера, да-нана долаш 17 саг хиннав уж. Цу 15 дезалхочун юкъера ийс саг мара, ийс саг дӀа а ваьнна, пхи мара цӀа ца боагӀаш бисаб. Вай тахан республика, йоккха республика я, тахан, алхьамдулиллахӀ, вай герб я вай, вай чоалхане я вай, вай флаг я, вай гимн я. Хоза ираз долаш, даькъала болаш, хоза бӀаргагучабесса е кадеташ ба, е хоза е кегий нах ба, эздел ца болаш, гӀулакх ца болаш. Тахан вай малагӀа маӀан да аьлча, вай из дӀахьеха дезаш дар тхо да. ХӀана аьлча тхо тахан зӀамига дац, акхо ма аллара, тахан тхо дӀадоале с этих рядов, тхо пенсионераш дале яхаш, акхарна хьехам дӀабе тхо эшаш да, Берригаш дӀадовла йиш йолаш дац. Да, хьажа деза. Завуч я со болх беш. Тхоай преподавателаш ба, чӀоагӀа интересно, укх событеца связан долаш дукха мероприятеш хьателаш. Цу Инстаграм чу Ӏотайса я из болх, оаха дукха баь из болх. АлхьамдулиллахӀ, тахан вай учителяш ба хоза гӀалгӀай мотт ховш. Вай древнейшей культуре, этнографе, вай эзделе, вай культуре цхьанне сагаца сравниться де долаш яц. Вай цӀена нах да вай. Со фу ала йоалл аьлча, подчеркнуть де безам боагӀар са. ХӀана аьлча уж боккхий нах дукха бац вай. КӀезига мара биса бац вай боккхий нах. АлхьамдулиллахӀ, уж болаш, тхьовра ма аллара, укх ма аллара, уж боккхий нах бецаре, вайна тахан ер ховргдацар вай дӀа-хьа хӀама. Фу даьд, мала даьд ховргдацар. Баркал. Вай болх дӀахо хьожаш, юха мехкахошка ладувгӀаргда вай. Халоне яр цхьабакъда хӀаьта а вай къам ламаза марханна ца дохаш, ламаза марханна ца дохаш, марха бетта марха кхоабаш, кхаьба марха мишта кхоабар, е бӀаргаш да дӀатӀалийхкар. Ахкан заман чухь цига мархий бутт беце, из марха ца дохаш, 30 сахьата дӀа хулар цига. Эггара лоаца де, 18 сахьата де, ахкан юкъе. Из марха ца дохаде, борзый итт де, цӀий тӀаденна, цӀий Ӏовахаш, укх бӀаргашта бӀаргадайнад-кх. Из ма ламаза марха ца дохаш, Даьла шоашта тӀадилла дола парз кхоачашдеш, бусалба дина дехьа цӀаккха боха ца бохаш. Кхал вар, маӀа вар, дий хьона, дика лаьтта лаьтта, чакхбаьнна, дий хьона, Веза хинна волча Дала ший раьза валар, ший раьза хиларах, ший дайташ балийна, сабарийна, адамашта цатохарна. Из Даьлагара долга ховш, из хиларна, Дала укх мехка, дий хьона, юха цӀи боалабир нах. Ламаз марха леладеш, Даьла лелабеш, Даьла возалло, Даьла къунар тха даь-да Мантиев Жанчур яхаш вар, тхьамада вар из мурдий Маккинки. Даьла возалло, дага ма доагӀа сона, тхона дувца къамаьл доацаш, тхона саг венначул тӀехьагӀа, уж берригаш мурдаш дӀа а бахе, мецал ура латта ца могаш а, киркаш яр дехьа-сехьа ира йолаш. Из киркаш дӀаггара цар Ӏотитташ яр масса кусок лаьтта, гӀора даьла лаьтта дий, из доаккхар цар. Кхаь-диъ дийнахьа из каш хьадоаккхаш, из совгӀат хьежар, из дакъа уллар-кх кхаь-диъ дийнахьа, тхона дӀа ца доаллаш. Иштта хӀама дар-кх, хала ма лийннад вай къам, вайна ха деза. Баркал. Вай боккхагӀчаргара вайна каст-каста хозаш да-кх, Сибре Ӏобахача хана ши саг вӀашагӀкхийттача метте, цӀа маца гӀоргда вай, цӀа гӀоргда вай йоахий яхаш хиннад. Иззал селлара боккха хиннаб-кх Даьймехкацара безам. Цу хьакъехьа юха вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. ЦӀа гӀоргдар, иштта мишта гӀоргдар вай укхазара цӀа аьлча, оалар, мишта гӀоргдар вай хӀанз укхазара цӀа гӀо аьнна дайга, мишта гӀоргдар вай? ДӀа машина декъа де даьнна, иштта дӀагӀоргдар вар. Из машина декъа цхьа мара боацаш мо хетар царна. Укхазара Казахстан кхача масса машина никъ ба бодаш, из железнодорожный ветка. Из цхьа мара боацаш мо хетар царна. Иштта там лер гӀоргдар оал. Вай бокъо хьатӀаяьнна кӀезига деце хьона, вай къаман дий хьона, паргӀато яьнна де гургдарий хьо сона, аьнна, аьлар йоахар, Буро махара деце хьона, Муртаз-Махьмад яхаш хиннав Цицнаькъан цхьа къонах, дика къонах хиннав из, борз мо. Сона из паргӀато, из дика хӀама бӀарга ца гуш дӀавода, аьлар йоахар. Шун хана из хӀама хулий, аьлар йоахар. Каша тӀа хьатӀадаьхке сога кхаъ баккхалаш. Бокъо хьатӀаяьлар шоана вай. Кхы къамаш санна дий хьона, къам хьа дӀаэттар шоана вай, аьнна, дий сога кхаъ баккхалаш, аьнна, дӀавахав из дий хьона. Иштта из хӀамаш дагадоахкаш дӀабахаб вай дӀаихар дай. Укх дийнах хьогаш, хӀанз тахан вайна латтача паргӀатонах хьогаш. Цу замах мел сатувсаш хиннаб вай даьша шоаш цӀенах кхетарг. ВаллахӀи, дог дилла ха еннай царга. ВоккхагӀчарга дар аз ала безам бар дош вий цу хьакъехьа. Хоза вӀашагӀкхийттад вай. Уж хӀанз хоза къамаьлаш даьд укх чу чӀоагӀа, валлахӀи, чӀоагӀа из хӀама баьнна со сема ва укхаза тхо хӀанз цу къамаьлах. Сона сайна бӀаргадайна хӀанз Ӏа деш дола хаттар дий, Эсет. Со сайна бӀаргадайна да-кх Казахстане цу хилча хана, Ӏодолхача хана хиннавац со, Ӏодаха ши-кхо шу даьнначул тӀехьагӀа хиннав со. Даьла къонара са 7-8 шу даьннача хана, цу хана хиннар дика дага ма доагӀа сона, хӀанз Ӏа сога оале, бутт хьалха хиннар, ши бутт хьалха хиннар хьадувцал аьлча, дӀадувца хац сона. Ну, из дий, са бӀаргашта духьал латт-кх из, е дицлуш долаш хӀама ма дацар из. ГӀалгӀа хьона цига чу водаш бӀаргавайча, гаьнара а тоне, из гӀалгӀа волга ховргдар хьона. ШоллагӀа вола гӀалгӀа цунна тӀехьа нийсъелча, е водар аьнна, цунна тӀехьа цох тохар цо. ГӀалгӀа вий хьо, аьле. Ва со, оалар. ХӀанз вай укхаза дахача хана, Даьла къахетамца, вай гӀалгӀай шиъ бовзаш бале, бовзаш беце, вӀашагӀкхийттача, хаттар де ма оттавий, могаш дий, аьле, хьо могаш вий, аьле. Даьла возаллора цкъа цар из хаттар деш гацар сона. Уж шиъ вӀашагӀкхийттаре, кхоъ вӀашагӀкхийттача, хьай Даьла духьа, оалар, цӀа маца хургда хой хьона вай, уж цал чӀоагӀа е ДегӀастане а, шоай лаьтта а, шоаш баьха моттиге а дечар дӀаялийтар царна. Иштта дар из. Дукха хӀама бӀаргадайнад, дукха гӀайгӀа, бали со сайна байнаб бӀарга зӀамига волча хана. Боаржамаш тӀа а бухаш, цхьа Даьла возалло хӀанз тӀехьа духьал ма латт сона из. ЮрагӀ бий, цӀе болаш юрагӀ, беха дӀакхесса улл. Из нанас когашта хьатӀахьош бий, кӀа хьокхар цига, ялат хьокхар, из дӀа лоаделхаш хулар, хотта хулар цу хана. ДӀа а вахе, цу кхайтӀара канаш лехьдеш, сои са вошеи цу кхайтӀа лелар тхо. Даьла возаллора, бакъ ма да хьона, из барш ийс шу даьнна нах да тхо. Оаха уж канаш чудеча, цох ялат хьадаьккхе кӀа, тха нанас калхар яр, тахан тӀехьа духьал латт сона цхьа кодо калхар. Цунца из ялат хьа а ихье, олгаш а дийе, цох хӀама дора оаха. Хала ха яр-кх из, Даьла къонара, фу тӀакхача деза, доккха хӀама тӀа ма кхаьчад вай къаман. Дувца къамаьл доацаш, валлахӀи, дицлуш долаш дац-кх из. Ну, хӀанз укхаза йоах, уж байнаб йоах, уж дӀабахаб йоах, аз яхац уж байнаб, дунен доаккхача хана лебац уж. ХӀана лебац аьлча, ер мо йола тӀехье а тоне, е тӀехьа ер мо беркат хьаденна, дӀабахаб уж укх дунен тӀара. Россе журналистски союза доакъашхо я со, Аушева Хьава. Со фу ала гӀерт аьлча, вай дай кица да виц ма ле, сиха ма ле оалаш. Цудухьа цхьаккха хӀама вай дицдалийта йиш йолаш дац, вай сиха дала йиш яц. 13 процентагара даьнна, 20 процентага кхаччалца бола, тӀем тӀа бахаб те иззал бола нах. Вай дикий дивизе баь болх вайна ховш да, гражданскую войну вай даьр ховш да, Деникина духьал этта гӀалгӀай мел дола къам, зӀамига а, доккха а, кхал а, маӀа а мел дола къам духьал этта тӀом баьб. ТӀаккха вай малагӀа моастагӀий хиннад сона хац. ВайгӀа моастагӀий даьд, вай уж доаццаш а. Цудухьа из хӀама вайга дицдалийта йиш яц. Нацистски Германе, полякашта, дукхагӀа долча даькъе, жугташта тӀаоттаяь йола Холокост яхаш дола хӀама, цунца нийсде йиш долаш я вай къаман тӀа этта хӀама. Цу хьакъехьа жугташа дукха йоаццаш дерригаш дунен тӀара адам гулдаьдар, из хӀама белгалдаккха, из хӀама диц ца далийта. Цудухьа деррига дуне орцагӀдаьлча, вайна тӀакхаьчача балийна сов хургда аьнна хетац сона. Но хӀаьта а из мел дола вайна хӀама тӀакхаьча долаш, е денолагӀа ца дохаш, эзделагӀа ца дохаш, динагӀа ца дохаш, вай маьрша, вай мехка кхаьчад. Дукха бола дика къонахий, цар цӀераш яха ловра сона. Маскуров Шахьангири, Картоев Жабраил, иштта тайпа бола къонахий, Кадзоева Тамара Берсановна, клинике нах Ӏобехкаш, больнице ше главный врач йолча Казахстане, маца бенна мел болаш бола гӀалгӀай нах, шийна мел могаш бола нах Ӏобехкаш, ца могаш нах ба яхараш, мацал ца балтараш кӀалхарбаьха бар цу кхалсаго. Вай цига могашал лораяла министерстве, нохч-гӀалгӀай министерстве министра заместитель йолаш яр из, Дала гешт долда царна массанена, уж массавар дӀаваха. Вай уж бицбалийта йиш яц. Цудухьа тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьенга са фу ала безам бар аьлча, дӀадахар-м дика да, из вайна довза деза, дагада деза. Но вай массаза а вай тӀехьа тӀайоагӀа тӀехье цунца нийсъе еза тай техача санна. Иначе вайх нах хьахургбац. Селхане ца хилча, тахане хургьяц, тахане ца хилча, кхоане хургьяц. Вай тӀехьа тӀайоагӀа тӀехье а, вай кегий нах а, кхыча даькъошта декъа ца луш, хьо ер ва, со ер ва, ер ца яхаш, тахан цхьа Ӏаш хинна дӀа а этта, вай мехка гӀо а деш, новкъостал деш. Дукха балаш лайнаб вай, дукха хало лайнай вай, Казахстан мара лайнеций вай. Цу Казахстане вай дахача хана, тха нанас дувцаш дагадоагӀа сона, венна саг дӀаволла аьттув боацаш, просто ниже пододеяльникаш духадеш, цунах мерчеш деш дӀабийхкар оаха, йоахар, юхе уллув мел баьха болаш бола нах. Къамий, дерригача къамий цхьоагӀо барт лорабе веза, эрсашка аьлча, интернационализм оал цох. Баркал. Со ГӀалгӀай гуламе депутат ва, Дарсигнаькъан Полнкой Мусай воӀ Мухьмад. Дукха вай Сибре баха вай дай ба-кх зӀамига хинна бале, байна дӀабаьннаб, хӀана, уж враги ба, предателаш ба яхаш, тха да гӀазкхий фамили йолаш хиннав. Тха дас оалар, дукха нах тахан цигача бисаб гӀазкхий фамили, дӀа а баха, дий, ха а ца ховш, шоай дай мичаб ца ховш. ЗӀамагӀчарга яхаш, из вай истори да. Из тахан вай царна дӀа ца хьекхе, гӀазкхий Ӏаьдала аьлча, вай будущее цхьаккха дац. Шо молодёжь, тахан боккхийча наха хьадув къамаьл дӀаэца деза, 10 деша юкъера кхо деш оаш дӀаэций, тӀехьале да. Тахан вай даьша-йиша хало 1% вай Ӏовш эттача дӀадохалургдац вай. Из хӀама керттача хила деза, тем более кадеташ шун дисциплина, шоай хӀама кхетадеш ма дий шо. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда, Дала из дикка юха ма доалда вайна. Дала маьрша леладолда. Даьла раьза хилва. 13 шера арахьа Ӏазап эзачул тӀехьагӀа вайна ма ха цӀадахка аьнна бокъо яьннай-кх вай. Амма бакъда дикка тӀехьагӀа яьннай цӀена, хьаарахийца закон бахьан долаш, из боаца бехк тӀера боаккхаш, вай мукъадалар да аьнна хет сона 1991-ча шера лакхерча, цу хана Лакхерча Совет аьле оалар цох, Российски Федераце арадаьнна закон. Апрель бетта даьннад из. Сона дицлургдоацаш, моей памяти дукха хӀамаш хиннад Казахстане, къаьстта дицлургдоацаш да закон о реабилитации репрессированных народов. Цу дӀавахача Мухьмада да вар Дарсигов Муса яхаш. Из закон принимать деча хана, из тӀаэцача хана, цо даь къамаьл, из деррига дагадоагӀаш я сона. Цо хьийга къа, из санна цун уллув мел лаьттачар хьийга къа, из къа доаде йиш яц вай. Генетическая память яхаш хӀама я, вай дицдала йиш яц, вай дицлургдац, ваьшта хиннача Ӏоткъама. Но вай фу де деза аьлча, вай дохадаь дӀадолхача хана, сел боккха Ӏоткъам шоашта тӀаболаш, хьаэцал пандар аьле, пандар шоашта хьаэцаш, пандараш кхихьад цар Ӏа. Из пандар лакхе ловзар оттаде халхабоалаш хиннаб вайнах. Из фуд, из къаман цхьоагӀо, къаман денал да из. Общий юкъара къаман денал. Цхьан сага денал дац из. Цудухьа Дала вай аьттув боаккхалба из денал долаш, сакхетам хьаькъал долаш, тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьенна дӀадала хьаькъал долаш, чакхдала Дала аьттув болба вай. Баркал. ХӀанз къоначарна лургда-кх аз дош. Со Кетанаькъан Жабраил ва, Аюпа воӀ, Сунжи администраци, городской Сунжи администраци болх бу со. Со фу ала воалл аьлча, тахан ханара воккха вац со, боккхийча наха лайна лайна вац со. Ну, цхьабакъда, боккхийча наха хьадувцача хана цар делхаш дола дегашка хьежача ховргда вайна цар лайнаш йола хало, цар ийза йола шело, мецал, цхьа хӀама. Вай боккхийча наха чӀоагӀа баркал ала лоархӀаш вар со, бакъдар аьлча, цар АллахӀа къахетамца цар денал долаш, сий, яхь, эздел долаш чакхбалара а, шоай къам латтара а. АллахӀ раьза хилва шоана. Баркал. Цу СибрегӀа лайна хало йовзийташ, вай йоазонхоша даь исбахьален йоазонаш аьле оал-кх, масала, укх чӀоагӀача Пхьиленаькъан Аьсета да Махьмад-СаӀид хиннав, «Балан ди» яха роман яздаьд цо. Иштта Чахкенаькъан СаӀида да «Дошо боагӀа» яхаш. Кхыболча йоазонхой да цу замах СибрегӀа лайна халонаш гойташ дола дувцараш. ХӀанз ишколе дагӀача оаш Ӏомадой уж, шун хьехархоша, шун даьша, ноаноша хьалхадоахий шоана даьша лелаяь из хало, бала? Со Малсагнаькъан Мурад ва, Тимура воӀ, Горский кадетский корпусе деша вагӀаш ва. Сона йовз произведени Чахкенаькъан СаӀида язъяь, «ЦӀерга маьре» яхаш. Из чӀоагӀа вай боккхий нах лайна хало йовзийташ произведени. Дай чӀоагӀа хало ловш баьхаб Сибре Ӏобахийтача хана. Вайна из массахана дагадала дезаш да, хӀана аьлча, уж бийцаре вай иштта дахадар. Дала сий долда хьа. Со ГӀалгӀай мехка кагирхой гӀулакха комитета болхло ва, эрсий аьлча, комитет по делам молодёжи болхло ва со. Арчаков Мухьмада Ӏийса воӀ ва со. Аз фу да аьлча, тахан ер вай вӀашагӀкхетар, валлахӀи, тахан доккха хӀама да ер. Вай боацаш бола, биса боаца боккхий нах тахан дӀаболхаш латт. Тахан са сай даь-дас дукха дийцад, Дала гешт долда цунна. Дукха цо хьал со арахьа дӀаухаш, хьаухаш, дукха ха яьккхай аз, из воца мо са мел волча хана цо дукха истореш ювцар. Со фу ала гӀерт, тахан вай из дицдича, хӀанз бӀаргагургдаьлар да аз дувцар, тӀехьа йоажа, вай тӀехьале хьалкхувш латта, тӀехьале Цар дӀахаьттача хаттар дала уже цхьацца дар ца дала, вӀашагӀ ца доалаш уже гу вайна. Из вай дицдича кхоана тӀехьале хургьяц шоана вай кагий нах. Дукха, массанена дукха кагий наха доагӀаш да из. ХӀана аьлча, вай тахан вайна хаттар делча, вай цунна дала жоп хургдеций, вай кхоане яц шоана. Нагахьа санна хьатӀавена эрсий саго тахан вайга из хьахаьттача, вай гӀалгӀа ма дий аьнна, вайна из дагадоалаш ца хилча, кхоана вайх лоархӀам хургбац шоана. Эггара хьалха вай лоархӀам хуле, вай хӀаман, вай хӀама вай дазадой, вай даза хургда шоана массахана Дала аьнна дале. Цу тӀара ала безам ба са, хӀанз цох школьникашца лаьца, 23 февраля дагадоагӀаш, экскурси кийчъяь оаха школьникашта, хӀана аьлча из дӀахьалхадаккха, хӀана аьлча дукха наха хьоахадац из, тӀаккха цудухьа царна дӀахьалхадаккха экскурси е дагалаьцад оаха. Из а доацаш, хӀанз дукха вӀашагӀкхийтта хӀанз встреча провести е лаьрхӀа да тхо, Дала мукъалахь. Из молодёжь санна, царна дӀахьалхадаккха тӀехьале боккха уже школьникаш арабаьнна университет, колледжаш деш болчарна из хьоахаде, хӀана аьлча из вай хьоаха ца дой, кхоане, сога хаьттача, кхоане яц вай. Яр яц хилда шоана. Аьтта боху. Баркал. Вай программа ерзаеш, вай боккхагӀчарга уж байнараш дагалаьца дуӀа де таркхо аз. آمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا الله. Шоай ков-карт баха ца буташ, лела ца буташ, укх мехках бен Сибрех Ӏобаха болаш бола тха даьи ноанои, йижарий, вежарий гешт де, къахетам бе Ӏа, я АллахӀ. Я АллахӀ, даькъала бе Ӏа уж, я АллахӀ, ялсмален ахлонаш бе Ӏа уж, я АллахӀ. Я АллахӀ, укх дунен чура дӀакхалха болаш бола тха даьи ноанои Хьай къахетам бе, камаьршо е Ӏа, я АллахӀ. Цу шийлача мехка Ӏобаха, мехках хьегаш дӀабаха болаш бола тха даьи ноанои гешт де Ӏа царех, я АллахӀ, къахетам бе Ӏа царех, я АллахӀ. Укх мехках хьегаш, вахарах хьегаш, вежарех, йижарех хьегаш дӀакхалха болаш бола тха даьи ноаноех, цу шийлача мехка дӀакхалха болаш бола тха даьи ноанои, йижарех, вежарех къахетам бе Ӏа, я АллахӀ. Тхо кхелла, тхо кхоабаш, тхо кхедаш, Хьайна гарга деза деш вола АллахӀ ва-кх Хьо, я АллахӀ. Лоалуш боацаш болаш бола бала, гӀайгӀа, сагото тӀа а тессе, тхо зе ма отта Хьа, я АллахӀ. Иштта тха даьи ноанои бахьан долаш тхога кхаьча йолаш йола паргӀатонах хьега ма делахь тхо, я АллахӀ. Цу паргӀатонца доаха делахь, шукр делахь, хам баьлехь делахь тхо, я АллахӀ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم بحرمة سر سورة الفاتحة. Шоана массанена баркал хилда укхаза хьадахкара, дакъа лацара. Дала цу тайпара ийрча денош цӀаккха ма доагӀалда вай мехка. Вайна дицденна дац из ди, е дицлургдац, из бахьан вӀашагӀкхийттад вай из деррига дунен дӀакхайкаде аьнна. Хьамсара мехкахой, Дала цу воча хӀамах лорадолда вай, Дала ший дикех кхедолда вай. Цу тӀа ерзаю аз программа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.